Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз, цыбыртӕй нӕ бон эфиры. Фыццаг хатт Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыдысты Мӕскуыйаг национ медицинон иртасынӕдты центры специалисттӕ. Сӕ сӕйраг куыст у органты трансплантаци. Цхинвалы районы куыст цӕуы Залдайы хъӕумӕ фӕндаг цалцӕг кӕныныл, уыцы иу рӕстӕджы архайынц Дампалет ӕмӕ Дменисы хъӕуты донӕй сифтонг кӕныныл. Паддзахадон ансамбль «Симды» коллектив цӕттӕ кӕны ног стырд концертон программӕ. Абон парламенты президиумы рабадт уагъд не рцыд, кворум кӕй нӕ уыд, уый фӕстиуӕгӕн. Депутаттӕ хъуамӕ ӕрдзырдтаиккой хицауады сӕрдарӕй Бекъойты Геннадий снысан кӕныны фарсты фӕдыл. Уымӕн йӕ кандидатурӕ раразмӕ кодта президент, фӕлӕ къорд депутаты ӕмбырдмӕ кӕй не рбацыдысты, уый фӕстиуӕгӕн президиум йӕ куыст не сыххӕст кодта. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ уымӕй размӕ ноджыдӕр ӕртӕ хатты ахӕм аххосаджы фӕстиуӕгӕн парламенты сӕ бон кӕй не ссис закъонад, закъондзинад ӕмӕ бынӕттон разамынады комитеты рабадт ауадзын. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд ӕрмӕстдӕр иу фарст – хицауады сӕрдарӕй Бекъойты Геннадийы снысан кӕныны фӕдыл ӕрдзурын. Президиум парламента тоже требует по регламенту, чтобы там присутствовал кворум, чтобы вынести вопросы на сессию. На повестке дня в президиуме был один вопрос, это кандидатура Геннадия Борисовича Бекоева на должность председателя правительства Республики Южная Осетия. Из-за неявки ряда депутатов, председателей комитетов и комиссий, президиум тоже был неправомочен принимать какие-то решения. Все это нами оформлено именно протокольно, что из-за отсутствия кворума на президиуме парламента мы не можем данный вопрос вынести на сессию парламента. И буквально сегодня же мы направим письмо президенту Республики Южная Осетия Анатолию Ильичу Бибилову по той ситуации, которая сложилась в парламенте и почему мы не можем на сегодняшний день именно выносить на сессию вопрос по представлению президента Республики Южная Осетия кандидатуры на должность премьер-министра Республики Южная Осетия Геннадия Борисовича Бекоева. Нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты трансплантологи ӕмӕ органтӕ ивыны национ медицинон басгарынӕдты центры специалисттӕ. Центры сӕйрагдӕр архайд у органты трансплантаци, ома буары хӕйтты ӕндӕртӕй баивын. Азы мидӕг ӕндӕр адӕймаджы зӕрдӕтӕ нывӕрынц 400-йы онг адӕймагӕн, ӕмӕ уӕргты трансплантацийы фӕдыл та операцитӕ арӕзт ӕрцӕуы 240 адӕймагӕн. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕмӕ социалон райрӕзты министрады ӕрхуынмӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыдысты трансплантологимӕ кӕнгӕ органты национ медицинон басгарӕнӕдты центры специалисттӕ. Центры кардиохирургон ӕххуыс кӕнынц ӕрмӕст Уӕрӕсейы Федерацийы цӕрджытӕн нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр бӕстӕтӕй рынчынтӕн дӕр. Кардиохирургон ӕмӕ трансплантацион ӕххуыс центры бакӕнынц куыд хистӕр кары адӕмӕн, афтӕ сывӕллӕттӕн дӕр. Уӕрӕсейаг дохтырты ӕрцыды нысан у республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад ӕмӕ национ медицинон басгарӕнӕдты центры хсӕн ахастытӕ сфидар кӕнын. Ӕрхонгӕ специалистты хсӕн сты зӕрдӕ ӕмӕ дадзинты дохтыр, дохтыр-нефролог ӕмӕ функционалон диагностикӕйы фӕдыл специалист. Хирург басгӕрста зӕрдӕ ӕмӕ дадзинты рынчынты. Басгӕрсты рӕстӕджы иуӕй-иу рынчынтӕн рекомендацитӕ лӕвӕрд ӕрцыд дарддӕры хос кӕныны ӕмӕ уӕлӕмхасӕй сӕ ӕнӕниздзинад басгарыны фӕдыл. Из Южной Осетии нас пригласили для того, чтобы мы могли здесь осмотреть пациентов, которые находятся на лечении, либо как-то прикреплены к стационару города Цхинвала, и при необходимости и возможности помочь этим пациентам в лечении уже в условиях нашего центра. Медицинон центры функционалон диагностикӕйы хайады сӕргълӕууӕг Ирина Чуняева ӕххуыс кӕны хирургон ӕгъдауӕй хос кӕнын кӕмӕн хъӕуы, уыцы рынчынтӕ равзарынӕн. Дохтыры ныхӕстӕм гӕсгӕ басгӕрст чи рцыд, уыцы рынчынтӕй бирӕтӕн нӕ хъӕуы хирургион коррекци, фӕлӕ пациентты хсӕн ис ахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕ сӕ низыхатт зонгӕ дӕр нӕ кодтой. В настоящий момент среди многого количества пациентов мы отобрали уже некоторых, которые требуют дальнейшего диагностического обследования. Некоторые пациенты мы уже выписали документы на проведение хирургических операций. Вот даже нашелся пациент с врожденным пороком сердца, который до сих пор не был диагностирован. Гемодиализыл чи ис, уыцы рынчынты басгӕрста дохтыр-нефролог Анна Багдасарян. Дохтыр равзары рынчынты, уыргты трансплантаци кӕмӕн хъӕуы, уыдон ӕмӕ сӕм йӕ хъус дары операцийы фӕстӕ дӕр. Специалисттимӕ ныхас кӕныны рӕстӕджы гемодиализы хайады рынчынтӕн ног хабар уыд, сӕ диагнозимӕ ӕндӕр уырг нывӕрын кӕй ис, уый. Осмотрели часть больных. Вся проблема в том, что многие не знают о трансплантации почки. Во всяком случае, мы рассказали еще раз, что есть такой вид заместительной почечной терапии, как трансплантация почки. Она может быть трупного донора и от родственной. В настоящее время на диализе 15 человек, и двое пациентов, их больше всего заинтересовало вопрос трансплантации почки, поэтому мы с ними провели беседу, рассказали, обменялись контактами. Вот, они пройдут обследование, по телемедицине мы еще раз их проконсультируем, и в принципе мы готовы, ожидаем их в нашей клинике или филиале нашей клиники в Волжском центре и в Москве для трансплантации почки. И удалось проконсультировать больную уже после трансплантации почки, там срок около 7 лет. Уӕрӕсейаг специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ дарддӕры фӕстиуӕгджын куыст баст у медицинон центр ӕмӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады хсӕн ӕмкуысткӕнынадимӕ. Битеты Ирина, Чехойты Альдина, информацион рауагъд Абон. Инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиварс кӕныны фӕдыл механизмты фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд 97 фембӕлд. Дзырд цыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн паддзахадон арӕнмӕ ӕввахс территориты уавӕримӕ баст фарстыты фӕдыл. Дзырд ма цыд паддзахадон арӕны ӕмӕ ӕнӕпилотон тӕхӕг аппаратты фӕдыл дӕр, афтӕ ма фӕстаг рӕстӕджы паддзахадон арӕныл цы инциденттӕ ӕрцыд, уыдон фӕдыл дӕр. Раразмӕгонд ӕрцыд фарст Гуырдзыстоны ӕрдыгӕй фарс паддзахадон арӕны режим фехалыны фӕдыл дӕр, уымӕн ӕмӕ пандемияйы фӕстиуӕгӕн паддзахадон арӕн ӕхгӕд у сыхаг Гуырдзыстоны дӕр. Как вы знаете, в Грузии сейчас идет рост заболевших. Вот. Но, как нам пояснили наши оппоненты на грузинской стороне, основная часть заболевших связана с открытием туристического сезона, и основной рост идет в Аджарии. Но, тем не менее, даже если отбросить ситуацию в Аджарии, в Грузии все равно идет рост заболевания. В отличие от Южной Осетии, за последние 2 месяца у нас нет ни одного нового заболевшего. Также обсуждался вопрос поста грузинской полиции, который, как вы знаете, чуть больше года назад был выставлен на юго-осетинской территории в районе населенного пункта Виста. Этот вопрос тоже обсуждался. Были очередной раз озвучены требования юго-осетинской стороны по снятию этого поста и вывода всех вооруженных грузинских полицейских с юго-осетинской территории. Абхазы эпидемиологон уавӕр кӕй февзӕрдӕр, уымӕ гӕсгӕ та ногӕй уадздзысты карантинон мадзӕлттӕ. Уыдон фыццаджыдӕр бандавдзысты массон мадзӕлттыл. Сӕ хайадисджытӕ хӕсджын уыдзысты сӕрмагонд санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын. 5 октябрӕй фӕстӕмӕ Абхазы ногӕй бакӕндзысты карантин республикӕйы территорийыл коронавирусы инфекци кӕй апарахат, уымӕ гӕсгӕ. Инфекцийӕ рынчынты нымӕц бӕрӕг фӕфылдӕр 1 августы, уӕрӕсейаг-абхазаг паддзахадон арӕн куы байгом, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Ныры онг вирусӕй рынчынты нымӕц у 1116 адӕймаджы, уыдонӕй сдзӕбӕх 330 ӕмӕ дзы мӕлгӕ та акодта 8. Рынчынты нымӕц бонӕй-бонмӕ кӕны фылдӕр. Ацӕугӕ суткӕйы ковид-19 рабӕрӕг 62 адӕймагӕн. Цӕрджыты коронавирусӕй бахизыны фӕдыл оперативон штаб сиды ӕмбӕстӕгтӕм, цӕмӕй ӕххӕст кӕной ӕдасдзинады ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ. Абхазы президент Аслан Бжания йӕ къух цы уынаффӕйыл бафыста, уымӕ гӕсгӕ карантинон мадзӕлттӕ бандавдзысты массон ӕгъдауӕй уагъдцӕуӕг мадзӕлттыл дӕр. Бар нӕ уыдзӕн чындзӕхсӕвтӕ ӕмӕ ӕндӕр цытджын мадзӕлттӕ уадзынӕн. Бауынаффӕгонд ӕрцыд, цӕмӕй фӕкъаддӕр уой фыдохы мадзӕлтты хайадисӕг адӕмты нымӕц дӕр. Афтӕ ма бакӕнгӕ мадзӕлттӕ бандавдзысты спортивон, хиирхӕфсӕн ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлттыл дӕр. Сӕ куыст ӕххӕст кӕныны бар уыдзӕн ӕрмӕстдӕр культурӕйы уагдӕттӕн, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр сӕрмагонд уагӕвӕрд ӕххӕстгӕнгӕ: маскӕтӕ дарын, бӕстыхӕйттӕ дезинфекци кӕнын, дистанци хъахъхъӕныны режим ӕххӕстгӕнгӕ. Сӕрмагонд домӕнтӕ размӕгонд ӕрцыдысты базарадон объекттӕм ӕмӕ ӕхсӕнадон хӕрӕндӕтты уагдӕттӕм. Куыд ныры онг, афтӕ та ныр дӕр фӕлхасгӕнджытӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыдзӕн метр ӕмӕ ӕрдӕджы социалон дистанци хъахъхъӕнын. Уымӕй уӕлдай ма базаргӕнджытӕ хъуамӕ ифтонг уой хи хъахъхъӕныны сӕрмагонд фӕрӕзтӕй. Ныр дӕр та карантинон мадзӕлттӕ бандавдзысты цӕрджыты цардагур лӕггӕдты объекттыл дӕр. Сӕрмагонд куысты режиммӕ ракӕндзысты ӕхсӕнадон транспорт дӕр. Ӕрвылбон дӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыдзӕн салонтӕ дезинфекци кӕнын. Карантинон мадзӕлттӕ бакӕнгӕ Абхазы республикӕйы. Къухдариуӕгад нӕ фӕнд кӕны Уӕрӕсейы Федерациимӕ паддзахадон арӕн ногӕй сыхгӕнын. Уадзӕн пункттӕ куыст ӕххӕст кӕны ӕрвылбонон режимы. Черткъуты Регина, Тедеты Роза, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Куыст цӕуы Уанатӕй Цхинвалмӕ донуадзӕны арӕзтады дыккаг этапыл. Кусджытӕ архайынц дренажон системӕйы реконструкцийыл. Уый фадат ратдзӕн доны гуырахст фӕфылдӕр кӕнынӕн. Инвестицион программӕйы фӕлгӕты арӕзтадон фирмӕ STMU ӕрӕвнӕлдта Уанатӕй Цхинвалмӕ донуадзӕны арӕзтады дыккаг этапмӕ. Проектмӕ гӕсгӕ капиталонӕй цалцӕг ӕрцӕудзӕн донӕмбырдгӕнӕн объекты хӕрдзыд ӕртӕ хайыл. Кусынц дренажон системӕйы реконструкцийыл. Алы площадкӕйыл дӕр дзы километрӕй гыццыл фылдӕр преферированный трубатӕ, то есть хуынчъытӕ трубатӕ, цӕмӕй зӕххы бын цы дон и, уыцы дон ӕмбырд кӕна. Уыцы ӕртӕ быдыры дренажный системӕтӕ тымбыл кӕндзысты магистральный трубопроводмӕ, коллектормӕ. Уырдыгӕй та мӕнӕ Ванаты фарон цы ваннӕтӕ сарӕзтам, стӕй призмӕ цы трубаты хӕтӕл аппӕрстам уыдонмӕ. Республикӕмӕ цалдӕр хатты хуынд ӕрцыдысты уӕрӕсейаг гидрологтӕ. Уыдон басгӕрстой донӕмбырдгӕнӕны алыварс бынат. Сӕ нымадмӕ гӕсгӕ дзы донӕмбырд кӕны 30 000 кубометры. Уанатӕй Цхинвалмӕ донуадзӕны реконструкцийы фӕстӕ донӕмбырдгӕнӕнмӕ суткӕйы мидӕг цӕудзӕн 15 000 кубометры дон. Аразджыты сӕйраг нысан у дренажон системӕйы фӕрцы Уанаты донӕмбырдгӕнӕнмӕ фылдӕр дон уадзын. Уырдыгӕй дон цӕудзӕн Присы хъӕуы арӕзт цы донӕмбырдгӕнӕнтӕ ӕрцыдысты, уыдонмӕ. Фыццаг этапы мах скодтам Уанатӕй Присмӕ трубатӕ баивтам. Суткӕмӕ хъуамӕ тымбыл кӕна 15 000 кубы дон, кӕцы фаг уыдзӕн горӕтӕн. Аразджытӕн сӕ зӕрды ис ӕппӕт куыстытӕ дӕр ацы азы кӕронмӕ бакӕнын. Дон сыгъдӕг кӕныны тыххӕй сӕвӕрдзысты фильтртӕ. Донӕмбырдгӕнӕны алыварс территори дӕр хӕрзарӕзт скӕндзысты. Ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы республикӕйы сӕйраг горӕт нуазыны донӕй ифтонг цӕудзӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг гуырахстӕй. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Республикӕйы районты цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл куыст цӕуы хъӕутӕм фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕныныл. Ацы фӕдыздӕхӕны куыст цӕуы Цхинвалы районы дӕр, ам ма арӕзт ӕрцыд ног хид. Цхинвалы районы Залдайы хъӕумӕ фӕндаг цалцӕггонд цӕуы. Фӕндагыл калынц хуыр ӕмӕ раст кӕнынц. Къуырийы размӕ Цхинвалы районы администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады тыхтӕй ног бетон хид арӕзт ӕрцыд Гӕбӕраты хъӕумӕ. Ныр та нывӕзтмӕ гӕсгӕ куыст цӕуы фӕндаджы арӕзтады фӕдыл. Залдайы фӕндагыл иу къуыри размӕ цыдыдтӕ Гӕбӕраты хъӕу кӕм хонынц, уырдӕм сӕ хид уыди тынг ӕвзӕр, афтӕ синкарты арӕзт у. Мӕцнӕй фӕхуыздӕр кодтам нӕ бон цыд уый, ну, капитални арӕзт районӕн бон нӕу капитал ницӕмӕй сараза, фӕлӕ нӕ бон цы афтӕ дзӕбӕх кӕнӕм. Залдайы фӕндаг дӕр тынг мӕгуыр ӕгъдауимӕ уымӕн дӕр исты котетте кусынц абон уже на техника хӕдӕг куыд федтат, фӕдзӕбӕхдӕр кӕндзыстӕм, сараздзыстӕм нӕ бон куыд бацӕуа, афтӕ. Уыцы иу рӕстӕджы ма куыст цӕуы Дампъалеты ӕмӕ Уӕллаг Дменисы хъӕутӕм нуазыны дон бауадзыныл. Ацы боны районы администраци ӕрӕвналдзӕн Суеры хъӕумӕ нуазыны дон бауадзыны куыстытӕ кӕнынмӕ. Уый фӕстӕ та нывӕзтмӕ гӕсгӕ кусдзысты Андисы хъӕумӕ фӕндаг сцалцӕг кӕныныл. Уым куы фӕуой, уӕд та техникӕ ракӕндзысты Рустауы хъӕумӕ. Уым дӕр цалцӕггонд цӕудзӕн хъӕумӕ фӕндаг. Сферы донкомӕ суадзӕм, бауадзӕм мӕ Андис сферы фӕндаг дӕр радзӕбӕх кӕнӕм, уым стӕм техника цалынмӕ уыдонӕй фервӕзӕм, ӕмӕ уырги техника нӕ ракӕндзыстӕм. Техника стӕй рацӕудзысты мӕ ног канализаци сарӕзтам, мӕ тынг ӕвзӕр уавӕр ис, сызмӕстам цӕуӕнгтӕ, мӕ хуц куыстыл хъуамӕ ӕрлӕууӕм ерын. Первый очередь залдӕй куыддӕр рахизӕм, первый очередь нын уый. Афтӕ мӕ тыхтӕ мӕ нӕ фадӕттӕ куыд сты, мӕ цы успевать кӕнӕм, уый сараздзыстӕм ин. Ирон ниллӕудзыстӕм, афтӕ уыргӕй ма куы ахизӕм ноггай Руставӕн. Руставы мын уыдис ӕмбырд, эдава афӕдзы райдианы адӕмимӕ фембӕлдтӕн мӕ сӕ фӕндагы тыххӕй мӕм обращаться кодтой, тынг ӕвзӕр уавӕры давнени. Мӕнӕ у фест, ноггай куыддӕр фервӕзӕм, афтӕ мын дыккаг очереди Руставы фӕндаг, мӕ цӕй хъуамӕ бадзӕбӕх кӕнӕм уыдонӕн дӕр. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг ма банысан кодта, зӕгъгӕ, арӕзтадон цалцӕггӕнӕн куыстытӕй бирӕтӕ ӕххӕст кӕнын бахъӕуы хӕсӕй. Уымӕн ӕмӕ хицауадӕн сӕ бон нӕу ӕнӕ парламенты разыдзинадӕй паддзахадон бюджетӕй финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕнын. Изменение бахӕссын хъӕуы нӕ программӕйы, мӕ лӕууӕм уый тыххӕй, мӕ тормоз ласӕм, цалынмӕ парламент скусы, мӕ изменение нӕй. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, мӕнӕн финансировани дӕр къарисран нӕй. Мӕ уый тыххӕй цъус турмус кӕнынц нӕ куыстытӕ. Цхинвалы районы администрацийы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады тыхтӕй цалцӕггонд ӕрцыдысты Уанатӕй Ортъеумӕ, Уанатӕй Сацхимӕ, Хъларс ӕмӕ Хъуыриайы хъӕуты фӕндӕгтӕ. Афтӕ ма цалцӕггонд ӕрцыд Джеры дзуармӕ фӕндаг дӕр. Тыбылты Эльвира, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Паддзахадон ансамбль «Симд» цӕттӕ кӕны ног цымыдисон концертон программӕ. Репетициты рӕстӕджы кафджытӕ сӕхиуыл кусынц ӕнӕауӕрдгӕ. Ӕдӕппӕт сценӕмӕкӕсджыты размӕ рахӕсдзысты дыууын номыры. Ансамбль йӕхи куыд цӕттӕ кӕны, уый фӕдыл у нӕ радон ӕрмӕг. Галаты Барисы номыл зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд» артисттӕн абонӕй фӕстӕмӕ райдыдтой иудадзыг репетицитӕ. Боны мидӕг 5-6 сахаты. Растӕвӕрд репетицион процесс у ӕнтыстӕрдӕг. Концертная программа у нас будет состоять из танцев народов Кавказа. В каждом номере будут принимать участие 12 пар, это как минимум. Еще какие-то отдельные номера, где участвует конкретная группа солистов ансамбля. Концертон программӕйы фӕдыл кусын райдыдтой уалдзӕджы. Фӕлӕ пандемия ӕмӕ фӕндаг сыхгӕныны фӕстиуӕгӕн концертмӕ ӕмбӕлон ӕгъдауӕй бацӕттӕ кӕнынӕн фадат нӕ уыд. Ныр репетицитӕ уагъд цӕуынц эпизодтӕм гӕсгӕ. Фыццаг уал аивадон къухдариуӕггӕнӕг сбӕлвырд кӕны ӕмӕ сфидар кӕны, номыртӕ кӕрӕдзийы фӕстӕ куыд хъуамӕ уой, кафджытӕ кӕрӕдзийы фӕстӕ куыд хъуамӕ лӕууой, чи кӕй фӕстӕ рахиздзӕн, ӕппӕт уыдӕттӕ. Репетициты рӕстӕджы хъусдард здӕхт цӕуы чысыл цухдзинӕдтӕ дӕр аиуварс кӕнынмӕ. Репетиции у нас проходят по 5-6 часов с понедельника по пятницу. Иногда вызываем мы даже по вечерам. Часто бывает 2 вызова, утром и вечером, потому что это нам необходимо и нам нужно готовиться, обязательно показать себя очень хорошо. В концертной программе у нас будет около 18-19 номеров. Профессионалон артисттӕ ӕппынӕдзухдӕр цӕттӕ сты алы цаумӕ дӕр. Фӕлӕ кафджытӕ куыдфӕнды курдиатджын куы уой, уӕддӕр концертмӕ бацӕттӕ кӕнын фӕхъӕуы ӕмбӕлонӕй. Паддзахадон ансамблы директор Гаглойты Кристинайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ансамбль цы проблемӕтыл ӕмбӕлд, уыдон сӕхицӕй кӕнгӕ нӕ уыдысты. Даты они установлены. Это будет перед Новым годом, в конце декабря, наверное. Начинаем уже вплотную по утвержденной программе готовиться к концерту. Были какие-то проблемы в процессе подготовки? Да, проблемы были, и они были связаны исключительно с пандемией. То есть дорога была закрыта, граница, мы не могли выехать на примерки, мы даже ткани не могли посмотреть, и поэтому мы процесс остановили. Уымӕй уӕлдай ма паддзахадон ансамбль «Симд» сывӕллӕтты студимӕ хонынц, ӕхсӕз азӕй уӕлӕмӕ кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Ацы хъуыддаг фадат дӕтты сывӕллоны чысылӕй фӕстӕмӕ кафты сусӕгдзинӕдтыл сахуыр кӕнын ӕмӕ артисттӕн аккаг фӕлтӕр бацӕттӕ кӕнынӕн. Сывӕллӕтты чысылӕй кафты студимӕ раттын ахъаз кӕны сӕ раст гуырысконд сфидар кӕнынӕн, кафты ритм ӕмбарынӕн ӕмӕ ӕндӕр миниуджытыл сахуыр кӕнынӕн, кӕцытӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты профессионалон кафӕг суӕвынӕн. Есть артисты, которые будут впервые выходить на большую сцену, с ними мы работаем, учим. Каковы требования к нынешнему составу «Симда»? Наверное, как и в любых государственных академических ансамблях, абсолютно подготовленные артисты. Здесь танцевать не учат, сюда приходят профессионалы. А танцевать мы учим в детской студии, которая тоже была создана в прошлом году. Мы пополняем в этом году, мы тоже объявили опять набор, готовим кадры для ансамбля. Галаты Барисы номыл зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симды» концерт уагъд цӕудзӕн декабры мӕйы кӕрон. Ацы хъуыддаг стыр цау суыдзӕн республикӕйы культурон царды. Алы номыр дӕр ӕххӕст кӕндзысты 12 кафджытӕ. Концерты ӕдӕппӕтӕй уыдзӕн 2 номыры бӕрц. Ансамблы ног сконд ӕмӕ хуссарирыстойнаг сценӕйыл фыццаг хатт сыххӕстгонд номыртӕ ӕвдыст ӕрцӕудзысты национ музыкӕ ӕмӕ кафтӕн табугӕнджытӕн. Тедеты Роза, Гӕззаты Елена, Богаты Азиз, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ рады фембӕлдмӕ эфиры.